Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di Wanara TV. Oke teman-teman, malam ini saya akan menelusuri sebuah bangunan yang sudah lama terbengkalai ya teman-teman. Menurut warga sekitar di sini banyak sekali gangguan makhluk astral ya teman-teman. Nah, dan malam ini saya mengeksplor di daerah yang sangat ramai ya teman-teman, atau di Jalan Raya Pantura. Oke, seperti apa keseruannya? Jangan di skip dan ikuti terus penelusuran saya malam ini. Oke teman-teman, langsung saja kita mulai penelusurannya. Nah, dan ini adalah bagian depan dari bangunannya ya teman-teman. Nah, menurut warga sekitar dulunya bangunan ini pernah difungsikan sebagai restoran atau rumah makan ya teman-teman. Nah, rumah atau bangunan ini sudah lama tidak dihuni juga. Katanya di sini sering sekali terlihat penampakan sosok makhluk astral ya teman-teman. Wow. Oke, langsung saja kita masuk. Assalamualaikum. Wis, belum juga apa-apa, saya di sini udah merasakan aura yang sangat berbeda sekali teman-teman. Halo. Halo. Assalamualaikum. Wis. Oke teman-teman, nah, jadi katanya di sini sering sekali terlihat kuntilanak teman-teman. Wow. Ada suara. Hei, hadir. Wow, belum juga apa-apa saya sudah mendapatkan gangguan berupa suara ya. Seperti ada orang ketawa teman-teman, atau suara kuntilanak tertawa nih. Halo. Assalamualaikum. Halo. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. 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 Wow. Walaupun ini adalah dekat dengan jalan raya, tapi aura negatif yang saya rasakan di sini sangat berbeda sekali teman-teman. Wow. Halo, how are you? Halo. Nah, warga sekitar sering melihat katanya di sini sering terlihat kuntilanak teman-teman. Wow. Entah itu mitos atau fakta, tapi saya akan buktikan apakah yang dikatakan warga sekitar itu benar apa tidak ya teman-teman. Karena saya belum percaya kalau saya belum melihat dengan mata saya sendiri teman-teman. Oke, saya akan coba panggil. Kun Rabbunal Jakim. Kun Rabbunal Jakim. Ya badaya badia maiti ya batinu. Ya badaya badia maiti ya batinu. Hadir. Hadir. Wujud. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. Hadir. Wujud. Ya khodam ya khodam. Ya khodam roh. Ya khodamul jasad. Jadi julul gaib. Hadir. Wow. Mana suara yang barusan? Barusan saya belum juga apa-apa, di sini sudah disambut teman-teman. Mudah-mudahan saya dapat merekam dari makhluk astral itu ya teman-teman. Hey. Mana hadir? Hadir. Wujud. Merinding juga saya di sini. Oke, sedikit barbar ya. Oh ya, dan sekali lagi teman-teman, mohon maaf apabila terdengar suara kendaraan, dikarenakan malam ini saya melakukan penelusuran di dekat jalan raya ya teman-teman, jalan raya Pantura tepatnya. Karena saya tadi pas melihat rumah ini, kebetulan saya sedang berjalan-jalan di daerah Pantura ya teman-teman. Wes, berapa itu? Hey, hadir. Hadir. Wes. Wujud. Dari tadi seperti ada yang mengikuti saya teman-teman. Wujud. Wujud. Saya tantang kamu. Wujud kamu. Hadir. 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 Es. Tenang, santai. Seperti ada yang memperhatikan saya. Ya khodam ya khodam. Ya khodamul roh. Ya khodamul jasad.
Ya Rijul gaib. Hadir. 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 Oke. Ini ada ruangan. Saya akan coba masuk ke sini. Halo. Wow. Wow. Ruangannya tidak terlalu besar, teman-teman. Tapi aura yang saya rasakan di sini, wow. Assalamualaikum, hadir. Hadir. Saya tahu keberadaan kalian di sini. Saya dapat merasakan aura kalian. Hadir. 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 Mana wujud? Ya, teman-teman. Untuk bangunan sendiri ini, katanya dulu bangunan ini pernah digunakan atau pernah difungsikan sebagai rumah makan ya teman-teman. Mungkin rumah makan sederhana ya. Karena rumah ini atau bangunan ini terbengkalainya sudah cukup lumayan lama juga, sekitar 10-15 tahun. Dan bisa dilihat sendiri kondisi rumahnya sudah roboh ya sebagian atapnya teman-teman, dan bawahnya pun wow. Ada jendela di sini. Wih. Wujud, hadir kamu. Saya tantang kamu, wujud depan saya. Hadir. Oke. Dari tadi seperti ada yang memperhatikan saya ya teman-teman. Bentar. Mana? Oke. Dan ini ada apa nih? Oh, ini dulunya toilet kayaknya teman-teman. Tapi sudah dirobohkan ya. Merinding banget asli. Hadir. Wow, auranya cukup juga di sini, cukup lumayan juga ya. Walaupun rumah ini atau bangunan, wujud. Hadir. Walaupun bangunan ini tidak terlalu besar, tapi saya merasakan auranya cukup berbeda juga di sini. Wow, amazing. Oke. Lanjut lagi next. Oh, ini ada ruangan lagi, teman-teman. Oh, ini nih. Halo. Hey. Oke, sebelum kita ke ruangan sana, saya akan kesini dulu nih. Tadi saya di sini mendengar seperti, apa ini? Ini kamar. Wow, kayak ada yang memperhatikan saya ya teman-teman. Hadir. Ih, ada apa ini? Ada topi. Assalamualaikum. Tuh kalian menunggu ruangan ini atau penunggu bangunan ini, hadir. Wujud. Wow. Ngeri sekali masih. Oke. Next. Tunjukkan wujud kamu, hadir. Saya tantang kamu dari tadi. Wujud. Oke. Mana? Wujud. Dari tadi saya tantang teman-teman. Mana ini? Yang katanya di sini angker sekali. Tapi saya dapat merasakan auranya, tapi saya belum melihat wujud dari penunggu sini ya. Mungkin saya harus barbar, tapi kalau barbar takutnya tidak keluar juga ya. Hadir. Wujud. Astagfirullahaladzim. Wujud kamu. Saya tantang kamu. Assalamualaikum. Hadir. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Kemana lagi nih? Sialan kamu. Saya cari kamu. Hadir kamu. Depan saya teman-teman barusan. Tapi di kamera hanya ngeblur saja ya. Mana lagi nih? Hadir. Wow. Bosan ngeblurnya agak lama di sini nih. Asli teman-teman. Mudah-mudahan tertangkap ya, tapi saya barusan lihat di kamera ngeblur ya.
Astagfirullahaladzim. Tenang, santai. Saya tidak akan kabur. Saya tantang malahan kalian. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. Kun Rabbunal Jakim. Kun Rabbunal Jakim. Kun Rabbunal Jakim. Ya badaya badia maitia batinu. Ya badaya badia maitia batinu. Hadir. Hadir. Wujud. Nampak. Saya tantang kamu. Wujud kamu depan saya. Di mana kamu? Ayo. Saya tidak takut dan kamu. Saya percaya. Wis, ada ruangan lagi. Saya percaya manusia lebih mulia dibandingkan setan. Ayo. Setan mana? Wujud kamu. Wow, ini ruangan lagi teman-teman. Ada banner-banner ya. Kayaknya saya tidak akan lama-lama di sini karena wes, woi, ada yang menutup teman-teman. Sialan. Tenang, santai, gak usah panik. Wujud, saya tantang kamu. Brengsek kamu. Teman-teman maaf apabila saya agak kasar. Saya kaget sekali barusan. Ini seperti ada yang mendorong dari luar ya. Padahal di sini tidak ada siapa-siapa. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Allahu Akbar. Hadir kamu, wujud kamu, saya tantang kamu. Jangan berani main belakang. Apapun itu, wujud, hadir. Asli teman-teman. Barusan saya pas masuk di sini ada yang mendorong dari luar ya. Kalau mau masuk, tutup pintu dulu ya. Wow, ada tulisan. Oke, tidak usah diambil pusing karena tidak ada penampakannya. Oh, ini ada ruangan lagi nih. Wes, hadir saya bilang, hadir. Dari tadi saya mulai bau-bau teman-teman. Bau kembang. Tenang, santai, gak usah panik ya. Tetap tenang, stay calm, tenang, santai. Tunjukkan wujud kamu, hadir. Oke. Mau wujud kamu depan saya tidak akan lari. Asli saya tidak akan lari. Oh, toilet. Ini bekas wastafel juga. Oh, ini bekas rumah makan, benar-benar bekas rumah makan ya. Oke. Dari sana nih, pindah ke sana kayaknya nih. Ini, wah. Sudah tidak ada jalan teman-teman di sini nih. Oh, tidak ada jalan ya teman-teman. Sudah tertutup oleh rumput-rumput liar atau tumbuhan-tumbuhan liar. Hadir. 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 Saya ingin buktikan apakah ini katakan warga sekitar itu benar bahwa di sini banyak sekali gangguan makhluk astral yang sering mengganggu penghuni bangunan ini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hadir. Bau bangke. Hei pocong, kuntilanak, genderuwo, saya tantang kamu. Mana wujud? Oke teman-teman. Asli ya. Bau sekali sini nih. Halo, hadir. Hadir. Wujud. Nampak kamu. Kun Rabbunal Jakim. Kun Rabbunal Jakim. Ya badaya badia maitia batinu. Ya badaya badia maitia batinu. Hadir. Hadir. Wujud. Apa itu? Wujud. Tenang, santai. Teman-teman maaf apabila suara saya agak-agak ngegas itu atau agak-agak apa ya, agak-agak nada tinggi dikarenakan saya sendiri pusing ya teman-teman. Dari tadi saya mendapatkan gangguan, bahkan depan saya tapi terlihatnya buram ya teman-teman, atau ngeblur. Sialan nih setannya. Hadir, saya cari kamu. Di mana kamu? Wujud kamu. Hadir. Oke
teman-teman, walaupun ya bangunannya seperti ini saja, tapi wow, amazing. Gangguannya cukup membuat saya merinding juga sedikit. Ayo, saya ingin membuktikan apakah yang dikatakan oleh warga sekitar itu benar apa tidak. Hadir, wujud. Wes, asik. Kemana lagi? Woi, ayo lagi. Kemana lagi nih? Barusan ngeblur teman-teman di sini nih. Ada yang lewat nih. Ada yang lewat. Hadir. Hei. Hadir. Barusan di sini nih teman-teman. Berpapasan ya, melewat set. Tapi ngeblur saja. Astagfirullahaladzim. Oke, tenang, santai. Asli barusan. Sini mungkin nih. Balik lagi saya ke sini. Saya cari lagi. Saya ke sana, kamu ke sini. Saya ke sini, kamu ke sana. Wow. Wujud. Saya tantang kamu. Saya tidak takut dengan kamu karena saya percaya manusia lebih mulia daripada dengan setan. Hadir. Oke, teman-teman. Saya mohon maaf apabila terdengar kendaraan atau suara kendaraan di audio saya, dikarenakan lokasi ini berdekatan dengan jalan raya, teman-teman. Jalan raya nasional atau jalan Pantura yang sering disebut jalan Pantura. Assalamualaikum. Ya Qadam. Ya Qadamur roh. Ya Qadamul jasad. Ya Rijulul gaib. Hadir, saya akan coba sambil menunggu ya teman. Saya akan coba manggil, tapi saya tidak akan gerak. Saya akan coba menunggu dan memperhatikan sekitar saya. Siapa tahu ada yang terekam. Hadir. Tunjukkan wujud kamu. Apapun itu, sejelek apapun, setampan apapun, sebagus apapun, tunjukkan wujud kamu. Hadir. Ayo hadir. Mana lagi nih? Gak usah malu-malu. Biasanya juga malu-maluin kayak saya. Hadir. Wow. 1, 2, 3 kali ngeblur. Kita lihat sekeliling saya. Wow. Asli sih tempatnya bagus nih buat uji nyali nih. Ntar saya akan coba untuk stay camp sambil mencari lokasi mana yang cocok untuk stay camp itu. Atau sebelah mana? Hadir. Wujud nampak. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. Ayo, wujud. Hadir. Mana? Kuntilanak? Genderuwo? Pocong? Tuyul? Mana? Saya harus pakai bahasa apa nih? Bahasa alien. Biar ada yang wujud atau yang nampak depan saya. Saya harus pakai bahasa apaan? Hadir. Oke, teman-teman. Hei. Tadi saya di sini ada yang dorong. Hadir. Oke. Saya tutup lagi aja. Oke, teman-teman, saya akan coba untuk stay camp di sini. Kayaknya di sini nih. Saya menemukan Nah, oke teman-teman, saya akan coba untuk menaruh kamera saya di situ.
Siapa tahu saya di sini mendapatkan gangguan-gangguan yang lebih ekstrim lagi ya. Hadir. Hadir. Wujud. Nampak. Apapun bentuk kamu, wujud kamu depan saya. Hadir. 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 Hei. Ya qadam, ya qadam. Ya qadamu roh. Ya qadamu jasad. Dari julul gaib. Hadir. Hadir. Wujud nampak. Kun Rabbana al-Jakim. Kun Rabbana al-Jakim. Kun Rabbana al-Jakim. Ya bada ya badi ya maiti ya batin. Ya bada ya badi ya maiti ya batin. Hadir kamu. Wujud kamu. Tangan kamu. Harapan. Saya tantang kamu, saya tidak takut dengan kamu, saya percaya manusia lebih mulia dibandingkan setan. Wujud kamu. Oke. Next. Ayo, wujud. Hadir. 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 Wes, astagfirullahaladzim. Hadir kamu, wujud kamu. Teman-teman, ada suara. Tenang, santai. Barusan seperti ada suara ya. Hadir. Barusan saya mendengar ada suara teman-teman. Wow. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. Dari tadi saya diganggu terus. Hadir. Wow, amazing. Oke, tenang. Wis, ada suara lagi dari belakang lagi teman-teman. Oke. Kayaknya dari ruangan sini nih. Wis, tuh benar dari dalam teman-teman. Hei, hadir kamu, wujud kamu. Tidak ada siapa-siapa. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Tenang, santai, Asrul, tenang. Tenang. Putra Asrul. Wes, ada yang nongol. Ada yang nongol, teman-teman. Hadir. Hadir. Wujud. Barusan saya mendengar seperti ada yang mengetuk dari sini ya, teman-teman. Ini pintu lagi bukan? Kayak pintu lagi ya? Oh bukan. Kira saya ini pintu ya. Oke, kita next ke depan lagi. Ayo mana gangguan lagi? Hadir. Bentar. Hadir. Hadir. Saya tidak takut dengan kamu. Hadir kamu, wujud kamu. Jangan membuat saya kaget, karena saya kalau kaget saya pasti akan apa ya? Saya pasti akan namanya apa sih? Loncat. Aduh. Mana lagi nih? Ruangan-ruangan sudah saya masuki, teman-teman. Tapi dari tadi saya hanya ngebulur saja, ngebulur lagi. Saya ingin langsung bas penampakan depan saya, tapi tidak ada, teman-teman. Wow. Hadir. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. Ya qadam. Ya qadamu roh. Ya qadamu jasad. Ya dijulul gaib. Nah, oke, saya akan mencoba. Nih, di sini kan ada pintu ya, teman-teman. Saya akan mencoba apa yang dikatakan oleh orang tua dulu itu benar apa tidak. Katanya kalau kita mengetuk pintu di malam hari, suka ada yang menjawab, teman-teman. Oke. Satu, teman-teman. Katanya pamali, teman-teman. Kalau di daerah saya pamali atau tidak boleh, tidak baik ya. Saya akan terus mencoba. Mana? Belum terbukti ya. Apa yang dikatakan oleh orang tua dulu belum terbukti sekarang nih.
Tapi biasanya kalau orang tua dulu bilang itu selalu benar ya teman-teman. Mungkin saya belum hari saya ini. Tidak ada ya teman-teman. Wow. Cukup menguras keringat saya juga di sini. Oh, karena kan lumayan ekstrim juga di sini ya. Halo everybody. Hello. Tunjukkan. Itu putih. Oh, kalender. Halo. Tunjukkan wujud kamu. Hadir. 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 Saya tantang kamu, saya tidak takut dan kamu tunjukkan wujud kamu. Sebagus apapun, sejelek apapun, hadir. Hadir. Wujud. Mana ya teman-teman yang dikatakan warga sekitar bahwa katanya di sini sering sekali banyak gangguan, bahkan sering sekali terjadi penampakan hantu putih, pocong dan yang lainnya. Mana itu? Saya belum menemukan satu pun ya. Batang hidung dari mereka saya tidak melihat teman-teman. Oke, tetap tenang, santai. Hadir. Kamu hadir, janji saya janji tidak akan lari ya, tapi berjalan cepat. Oke. Hadir. Wis. Ada yang mengikuti saya teman-teman. Tenang. Santai. Tenang, santai. Gak usah panik. Percaya kok, percaya. Saya percaya dengan keberadaan kalian. Tapi saya belum melihat kalian di rumah ini. Kita pakai bahasa apaan aja teman-teman. Hei, keluar lu. Tapi jelek kan. Hadir. Keluar lu. Masa kayak gitu teman? Kurang sopan juga ya kayaknya. Baik, saya akan coba sekali lagi karena saya masih penasaran dengan apa yang dikatakan warga sekitar. Tapi dari tadi saya di sini ngeblur, sana ngeblur juga teman-teman, sebelah sana ngeblur juga. Tapi belum melihat penampakan yang berada di rumah ini ya, atau di bangunan ini. Di bangunan yang katanya ini pernah digunakan atau pernah dipakai sebagai rumah makan. Mungkin ini mesnya ya teman-teman. Wes. Oke. Kita coba ke sana lagi nih. Oke teman-teman, kita coba keluar. Nah teman-teman, kayaknya penelusuran saya di bangunan yang katanya banyak sekali gangguan makhluk astral cukup sampai di sini saja. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayonara.